zoo na. Ntawm no kuv yog Yaj Yees xeem Thoj, kuv nyob zoj Tas Mis Xais, tuam ceeb Vias Cas na. Kuv yuav los qhia txog qee yam tshuaj ntsuab raws li kuv tus txij nkawm wb tau siv los mus no, nws kuj tau phum thiab thiaj li muab qhia rau nej sawv daws tau paub na. Ntawm no yog ib tsob tshuaj zoo kho mob raum na. Lub npe hu tias nroj paj dawb no yog hu los ntawm cov Nplog na, ho Nyab Laj hu tias kom mwm no yom. Tsob no yog nrhiav los ntawm Nyab Laj los na. Nyab Laj kho tau ces kuv tus txij nkawm los nws mob raum thiab ces wb twb txog qheeb es lim ntshav lawm yom. Twb txog qheeb es lim ntshav lawm ces peb kuj mus kho Thaib thiab los kho hauv Nplog teb no na. Ces lawv hais tias kom lim ntshav no ces wb twb mus ua txoj hlab ntsha es lim ntshav no ntawm nws sab tes yom, tab sis mas ho mus ua ces hlab ntsha me me ces ho ua tsis tau ces nws mos tias yog li ntawd ces ntshe yuav tau hno ntawm caj dab xwb yom, ces zoo li muaj ntsis rhiab thiab ces ho tsis mus ua yom. Ces ho los tshawb ces ho pom Nyab Laj tsob tshuaj no ces thiaj muab Nyab Laj tsob tshuaj no coj los siv ces nws kuj tau phum kawg li thiab na cov neeg mob raum na. Cov neeg mob raum ces nws phob phob vog heev li os. Thaum ntawd kuv tus txij nkawm ces phob phob vog tej tes tej taw ces lug nreem xwb ces ho mus pom Nyab Laj tsob tshuaj no ces thiaj li muab Nyab Laj tsob tshuaj no los rhaub haus yom. Ho muaj vib thi siv ces nws muaj ib co taum dub yom, taum dub es lawv muag thoob tab laj na yom. Muab cov taum dub ntawd coj los kib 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 kom nws nruj nruj es xeev xeev pleb lawm na ces muab cov taum dub ntawd coj los xyaw tsob tshuaj no hau ua ke ces nws zoo zoo kawg li na. Thaum koj hau tau lawm mas tsw tsw qab os. Yog li ntawd kuv tus txij nkawm thiaj li muab rho coj los cog ua ib thaj rau ntawm no. Nws zoo zoo kawg li no, tsob no na yog leej twg mob raum no yuav pab tau thiab os. Koj haus ces koj tso zis ntau ntau ces nws yuav pab tau koj na, nws yuav pab tau koj, koj haus kiag li ib as thiv xwb ces koj yeej pom koj tej tes tej taw ntsws zom zaws li os. Tab sis cov tshuaj no ces lub caij ntuj los los nag xwb thiaj li muaj yom, nws tuaj ncig yus tej qab vaj tsib taug tom tej qho muaj ntsis nkos tsawv no nws kuj tuaj thiab mas nws nyob laib rau tej qho nkos nkos thiab. Tab sis nws ho muaj lub caij tuag tsuag no, lub caij ntuj los nag no ces nws muaj, ho lub caij ntuj qhua ces nws tuag tsuag tag li lawm. Yog li ntawd kuv tus txij nkawm thiaj muab rho coj los cog li no kom nws muaj ib co noob no ces nws cov noob poob rau hauv av ces lawv hnub nws tuaj los tuaj ib koog rau hauv av no no ces nws thiaj li muab rho coj los cog cog li no na. Kuv tus txij nkawm nws siv zoo kawg li thiab os cov phooj ywg sawv daws. Yog leej twg ho pom kuv qhov khiv no los ho pab muab share share mus kom txog rau tus tib neeg es toob kas siv thiab nws muaj mob na, es kom nws ho tau siv mus thiab es nws ho zoo thiab os. Tsob no nws kuj yog ib tsob tshuaj zoo mob raum thiab na. Twb pom coob leej ntau tus siv kawg li lawm thiab kuj tau phum kawg li thiab na. Tsob no ces tsuas yog koj muab nws rho coj los cog huv huv ces koj muab nws coj los rhaub haus xwb tsob no na. Tsob no ces yog tsob rhaub haus xwb kuj yog zoo mob raum thiab na. Tsob no yog tsob tshuaj zoo kab phob tawm ntshav na. Tsob no na, yog leej twg mob kab phob tawm ntshav ces muab tsob tshuaj no coj los txiav kiag, muab cov kav no coj los tsuav tsuav ces muab coj mus hau xyaw nqaij npuas noj xwb na. Muab coj mus hau xyaw nqaij npuas noj xwb ces yuav ua tau pab rau nej thiab. Tsob tus nplooj loj loj no na, tus nplooj loj loj no, tsob no na, nws yuav pab tau rau nej thiab os, zoo mob kab phob tawm ntshav os. Tsob me me no na, tsob me me no ces tus nplooj me me no na nws yuav yog koj noj kua txob es koj mob mob koj lub ncauj kab yom, ces koj muab tsob tus nplooj me me zog no coj los de cov nplooj no coj los mus tsuam tsuav, muab coj mus xyaw qe, muab coj mus do xyaw qe, muab coj mus cub noj ces yuav ua rau koj lub ncauj plab zoo, koj noj kua txob mus nws yuav tsis mob lawm thiab os. Tsob no yog zaub ntswg npua na, zaub ntswg npua ces kuv xav tias coob leej ntau tus yeej kheev kheev siv los lawm thiab yom. Tsob no ces yog koj hnoos hnoos kub kub yom, ces koj kuj muab tsob no coj los rho coj los rhaub haus na. Nws yuav pab tau kom koj txhob hnoos hnoos thiab nws yuav pab tau kom txhob kub kub yom. Vib thim siv ces yog siv li ntawd. Thiaj li tau muab cov tshuaj coj los cog ua ib koog rau ntawm no na. Cog ib koog rau ntawm no, yog leej twg ho xav tau yam twg los ho sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube. Ho sau ntawv rau hauv kuv tus YouTube na, es kuv thiaj li paub hais tias leej twg xav tau yam twg os cov phooj ywg sawv daws. Kuj muaj tshuaj ntau ntau yam kawg li thiab, tshuaj tsaws qaib noj los ntau yam ntau tsav nyob ua ke. Cov tshuaj tsaws qaib no yuav ua tau pab rau koj muaj zog ntxiv na, yog thaum koj daws cev tshiab tshiab ces yuav pab tau rau koj na, muab coj mus noj xyaw nqaij qaib ces yuav pab tau rau koj muaj zog thiab yuav ntaus tau koj tej ntshav tawm, koj yuav muaj zog sai na. Kuv yuav piav txog tsob tshuaj no na. Tsob no mas yog ib tsob txiv hmab roj xwb os, ib tsob txiv hmab roj xwb. Peb nyob rau pem tej toj siab lawv nyiam nyiam cog coj mus muag rau nram tej nroog na. Neeg yuav yuav heev kawg li. Tsob tshuaj no nws tau hej phuam zoo kawg na. Nws tau hej phuam zoo rau qhov tias nws zoo ntau yam heev tsob tshuaj no na. Nws yog ib tsob txiv hmab roj xwb tab sis mas nws zoo ntau yam kawg li. Nws kuj zoo rau koj haus kom zoo rau koj cov, dab tsi, cov roj qhwv koj lub huam cai yom. Yog koj muaj roj ntau ntau qhwv koj lub huam cai lawm, koj mus kuaj nws mam pom hais tias muaj roj ntau qhwv koj lub huam cai los koj kuj los haus tsob tshuaj no kuj zoo na. Tsob no yog tsob txiv hmab roj xwb na. Nws txi ntau ntau kawg li os. Kuv coj nws coj los cog rau ntawm no nws txi ntau ntau kawg li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, no nyob rau hauv nroog Vias Cas no xwb os, tab sis mas coj nws los cog nws txi ntau ntau kawg li, kuv twb de mus lawm ob peb lwm lawm, tab sis nws tseem tshuav ntau npaum no. Thiab nws zoo rau koj noj yom. Yog koj muab lub txiv no coj mus tev, ces lub noob hauv ces koj yuav muab coj mus ci noj kib noj yom, nws qab qab rog li cov lom huab xeeb na. Nws qab qab rog li lom huab xeeb, thaum nws qhuav ib yam li ob lub no lawm ces koj muab nws tev coj mus ci noj na, nws qab qab rog li txiv lom huab xeeb os. Ces me nyuam yaus lawv kuj nyiam nyiam noj thiab, cov neeg es lawv rog rog plab yom, lawv kuj muab cov no coj los ci ci noj ces lawv lub plab kuj yuag los thiab na yom. Thiab ib qho ntxiv kuv yuav qhia rau nej tsoom phib noob Los Tsuas na yom, los yog cov Nplog yom, lawv tuaj pom kuv cog tau tsob no ces peb Hmoob mas hu txiv hmab roj yom, tab sis lawv cov phib noob Los Tsuas es Nplog ces lawv hu hais tias yog ya nas dees no na yom. Ces lawv tias zoo zoo phiv kas no na, yog koj nyob nruab hlis es koj phiv nruab hlis lawm ces koj yuav tsum tau haus tsob no yom. Cov phib noob Los Tsuas tias muab cov kav no de tsuag tsuag coj los tsuav ces muab coj mus rhaub haus xwb nws zoo zoo kawg li. Yog koj nyob nruab hlis es koj paub hais tias koj noj yam dab tsi fab lawm ces koj yuav tsum tau muab tsob no coj los keb yom, muab tsob txiv hmab roj no coj los rhaub haus, rhaub haus mas nws keb tau zoo kawg li no na. Kuv twb tsis paub hais tias zoo keb fab thiab no yom, yog yus noj dab tsi fab lawm zoo keb no yom, tab sis mas cov phib noob Los Tsuas ces lawv pom ces lawv kuj hais li ntawd ces kuv kuj zoo siab tias lawv qhia tau ib qho zoo zoo rau kuv lawm thiab no. Nws kuj zoo zoo kawg li, kuv coj los cog rau ntawm no na. Zoo zoo kawg li thiab nws kuj txi ntau ntau. cog tau tib tsob nyob no tab sis mas nws txi ntau kawg li na cov phib noob thiab cov phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg toob kas yuav cog los ho sau ntawv rau kuv na. Nyob ntawm zos Tas Mis Xais no xwb os. Nyob zos Tas Mis Xais xwb, yog leej twg toob kas hais tias yuav cog no los ho sau ntawv rau kuv, kuv ho de rau ho tuaj nqa na.